7 machete. 8 Pinocho. 9. Yes. O 20. Put. 30. 40. 50, 60, 70, 80, 90 o 100. No importa. No importa los años que cumplas. ¡Felicidades! La canción. Okay, ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Leonel. Happy birthday to you. Mordida. มึงเพิ่นเฟื่อกันคืองูนี่เกือหักบ่หัก Ready ถ่ายวิดีโอเอาดีกว่า No, stop. I have no food for you. Alright, one more time. I got the bag now. I want to point. Come on. That was from the back, so let's do it from the front. Happy birthday to ya. Happy birthday to ya. Happy birthday. Good job. I'm right here. Tara, look. So, I'm right here. Come on. It's the right song. It's the right moment. I got it though. I'm gonna have a sugar rush. Oh, okay. Yeah, look. Wow, look at you. I got a couple, but he's not really scary. Leo. Yeah, look. Wow, you happy now? Look, huh? What a cake that look on. Take a look. Sour? No, it's sour. Wow. Oh, wait, where's your Barcelona banner? Hold on. Oh, just like you, huh? I'll give it to Selena. Just like you? Come on, Tara. No one right now. Cheers. Okay. There was a video. Uncle was taking a video. Oh, yeah. I got everyone. I'm 16. Yeah, I got everyone. Somebody he might. That's it. The uncles. All the uncles are here, right? Here. Look at this. Look. The misbehaving uncles. This is a nephew's birthday, but look the auntie. Auntie's having fun. Thank you for coming. And here's the happiest papa. Oh yeah, I'm very happy. Spend the whole year happy. Yeah. Congratulations. Thank you. Handsome, then he smile all the time in Lao. Because he only smile when I'm around, and they're like, "Oh, he loves you." Like, no, they call him handsome in Lao. They're like, "Oh, that's why." I'm like, yeah. แม่เท่าคนดีใจอยู่บ่นี่ฮะดีใจ หักดอกก้อนแค่นี้แล้วช่วยจักอันนี้ดูก็เป็นตาหักแท้บอกเอามา10 อันเหรอ เท่าญี่ปุ่นแม่เท่าเฮ็ดของกินมาให้อีกมื้อนี้นะเนาะอันนี้ก็มีสองฝ่ายเนาะเพราะว่าฝ่ายนึงกับฝ่ายเฮาเนาะทั้งอะไร เสื้อแดงกับไฟเสื้อเหลืองแล้วดิ แล้วก็ทั้งร้านเคยกับแม่นเพิ่นก็สลากันเป็นคนเดียวคนแม็กซ์เป็นเนาะแต่ครอบครัวก็จะมาแต่พุ่นเนาะอาหารก็มีอาหารก็มีทั้งสองฝ่ายก็ดี
I know แซ่บหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเราก็จะไปสิเปิดเพลงพากันเต้นเลยเนี่ย น้องแซมส์กำลัง ได้ปีหนึ่ง แล้วมีเยอะหนึ่งนะ ฮะแม่ทองมันก็ดีใจ Oh the aunts and uncles all here เบิ่งดู Fruit salad. I see sorry เว้ย เร็ว เลี้ยวว้ายอยากนอนละ That's it no more cake for you โอ้มันอยากได้นมล่ะ no more cake for you he wants it Oh, babe, where's the plate? Look at this is a real cake see he wants it and this is the cake that he played with no Oh, is this the no one? cake for you come on that's it no sugar for you yes your dog pero no oh yeah So you could order that whole sheet Yeah, you have to ask them. มาวันนี้สิพาเบิ่งอาหารเนาะว่าสิมีอาหารอย่างไรมีทั้งอาหารลาวแล้วก็มีทั้งอาหารญี่ปุ่นดูมาเบิ่งดูอันนี้เริ่มแบบที่ว่าอาหารของนะแบบที่ว่าเม็กซิกันเนาะก็จะห้องอะไรมันนะชิป nachos นาโชมีชิปแล้วก็มีมีชีสอันนี้มันชีสเนี่ยแซ่บได้ล่ะมีชีสแล้วก็มีซีนต้มเปื่อยเนาะนี่เนาะซีนต้มเปื่อยคือตัวคุณนะแล้วก็เขาก็เอาอันนี้มาประกอบใส่กันเนาะเอาดัชชิปใส่จานแล้วก็เอาผักเอานี่ใส่น้ำกันสิมันก็แซ่บแล้วก็มาเบิ่งของหวานเขามีคุกกี้หมักไหม้รู้ป่ะให้อย่าบอกไว้หรอกเข้ามาข้างไปได้ด้วยแล้วก็มีอาหารลาวเขาไปเลยนะอาหารลาวเขามีอาหารญี่ปุ่นแน่โพกดิแล้วก็มีแหนม birthday boy. Is it an egg roll? he's smashing the cake he didn't want to let This one. Hey Sam, look. I saw your floor. Came out nice. Hell yeah, man. Yeah. All came out nice, you know. That's why I add that to my resume. Yeah. ข้าวคั่วแล้วก็ egg roll again. อันนี้มีอย่างคั่วมีลูก oh look at picture ว้า and of course thank you ต่อมาแล้วก็มี แล้วก็ตำส้มมันบุยเปล่าเถอะเนาะ and Thai tea mango อันนี้มัน drinks oh what do we got here soda ซอสตัวนี้นะอันนี้ hard seltzer หมดอาหารนะสิอันนี้หาก่อนแล้วเนาะบ่แม่นคือเจ้ายังบ่แล้วเทื่อแต่ว่าสิออกไปวัดต่อบัดนี้ตัวนี้ก็สิจบอยู่นี่แหละเนาะขอบใจหลายที่มาเบิ่งว่าประเพณีเบิร์ธเดย์ของเด็กน้อยอยู่อเมริกาทั้งฝ่ายลาวกับฝ่ายเม็กซิกันว่าสิเป็นจังได๋เนาะเอาเบิ่งไปนำกันสิละโอเคขอบใจที่มาเบิ่งนำกันโอเคบายบายสิออกไปก่อน Bye. Bye.